Mbalamwisaaku Basoga banange mwenamwena ni Bannayuganda okutwaliza aghalala. Amaina gange ninze Engineer Kiza Isma Kiniri Mugoowa, Chief Mobilizer wa Busoga Region NRM Volunteers and Mobilizers Association. Ntwala omukisa guno okubakunga mwena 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 Abasoga enaku dh'omwezi nga 13 paka nga 17 omwezi guno ogwokusatu tuje ku byalo byaife twetegereze enkalala dhaife tubone register edho abantu abalimu nabo abakaalimu, abantu abalimu era nabo abalonzi abatuufu oba abaafa tubatoolemu, abatali baife era boona tubabeemu. Bana buno obuvunanizibwa bwaife nga ba memba ate wazira ngeri yonayona gyetujja okulagamu okwenda kwaife eri ekibiina nga titwewandisiiza nga era tituli balonzi. Idhukira ghaligho n'akakodyo ak'okwigaliza abantu abandi ku luya nga kwegamba benda olunaku lw'okulonda lutuuke mu NRM baigalize abantu abandi. So ndi kubakoba olina akola ebintu mukaaga byonka. Ekisooka, tambula oje ku kyalo kyo wolondera mu NRM. Wotuuka ku kyalo kyo ekyokubiri, yagaanana muno omuwandiisi ku kyalo kyo owa NRM. Oyagaana n'omuwandiisi ku kyalo kyo ekyokusatu, muwe ebikugemaku, mwinonole ninze gundi biki, omulage ategeere nga ddala ddala oli mu kifo ki kituufu. Ekyokuna, oyo omuwandiisi alijja akuwandiika akute mu register era ng'ajja kukugema ebikugemaku byonabyona abite mu register nga wena oli kubona. Ekyokutaano, oli kujja kuba nga amaze okuwandiisa ng'era buti ofuuse memba omwidhuvu owa NRM ate omulonzi. Ekyomukaaga, olija kuba nga ofuna kaadi yo eya membership eya NRM. Bino byonabyona muzira mu kasente, muzira sente, bya bwerere nga mwidhi enkola ya NRM weri. So ndi kubakunga mwena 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 Abasoga mwena mwena mu Busoga eno, n'abakunga mwena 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 Abanauganda mwena mwena mu Uganda eno, tujye tukebere enkalala, kubanga tulina okuba nga tuba vigilant, nga tuli kwegamba tuli kufaayo, kuba abantu eriyo abantu abali kwidha bewandiise mu NRM eno ng'omulimu gwaibwe omukulu gwa kwonoona kalulu ka NRM, era nga bali kwidha beefuule ba NRM. Byona byona ebyo alina okubikola n'okuba nga ataayo amaiso niiwe omulonzi wa NRM, ate niiwe memba wa NRM. Ate idembe lyo okulonda omuntu gw'onaaba ng'oyenze akukiikirire mu pate ku levu yonayona gy'onaaba okoze ki, gy'onaaba, aye ng'amaani gali niiwe. Gy'ofuna amaani, gy'ofuna amafuta. W'okebera enkalala, wamala weewandiisa, wakakasa nga mu register olimu oba oliku amafuta. Ago n'amafuta agajja okutambuza buli kintu. Mube bulungi ku lwa Katonda n'ensi yange. Tubonza, na na nawe, tubonza.